Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕдзинады тыххӕй ныхас кодтой ахуырады фарстаты фӕдыл кусӕг ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Педагогтӕ хорз цӕттӕ не сты, стӕй ӕмбӕлгӕ куыст нӕ цӕуы фӕлварӕны фӕстӕ ӕвзӕр хатдзӕгты фӕстиуджытимӕ. Ацы фарстатыл фыццаджыдӕр хъӕуы бакусын ахуырадмӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕг Игорь Круглинскийы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ӕргом цӕстдарӕн ведомствӕйы минӕвар аздӕхта, фарон цы фӕткхӕлдтӕ сбӕрӕг иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг, уыдонмӕ. Афтӕмӕй ма загъта, республикӕйы фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ кӕй ацыдысты, уый. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой ахуырады ӕндӕр фарстатыл дӕр, зӕгъӕм, ахуыргӕнджытӕн мызд фидыны хъуыддагыл. Уыцы фарстатӕм Сергей Меняйло ӕрхаста аиппытӕ. Почему у нас нет надбавки за трудовой стаж? Так, несправедливость заложена в том, что люди, которые имеют выслугу лет и стаж, за этот стаж не получают деньги. Это несправедливо. Категории есть, категории есть, за это получают. Ученые звания, степень есть, получают. Молод... Стимулировать молодых преподавателей, давайте подумаем, как стимулировать.